السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dans cette séance غنحاولوا نشوفوا la correction de l'examen de fin de formation ESA 2020. Donc نبداو la partie 1, sujet numéro 1. Donc هاد sujet numéro 1 فيه l'étude du moteur à courant continu. Donc نحاولوا نقراو ال sujet و on va voir la réponse. Donc la plaque signalétique d'un moteur à excitation indépendante donc porte les indications suivantes. Donc ملي كتسمع le moteur à excitation indépendante, donc le schéma ديالو غتكون على هاد الشكل. كنديرو l'excitation et l'induit. Donc هو هذا le moteur à excitation indépendante. هادي E، هادي la résistance d'induit، هادي la résistance d'inducteur، هذا le courant inducteur. Donc هنايا كنديرو la tension induite، mais هنايا ما عرفناش واش ال courant غادي يكون داخل ولا غادي يكون خارج. Donc le moteur كيشد l'énergie électrique وكيحولها l'énergie mécanique. Donc راه غتكون على هاد الشكل، غادي يكون le courant داخل. Donc في le moteur تيكون le sens du courant داخل. Donc هنايا la première question كتقول calculer le rendement du moteur sachant que les pertes joule inducteur sont 150 watts. Donc عاطينا les pertes joule inducteur، حنا ما علينا الا اننا نشوفو la puissance utile et la puissance absorbée totale ونديرو le rendement. Donc هنايا في la plaque signalétique toujours كيعطونا le rendement. Donc لا عطاوك la puissance وما عطاوكش شي indice حداها، donc راك كتعرفها automatiquement, c'est la puissance utile. Donc puissance، قلنا la puissance وما عطيناش شي indice، زعما واش puissance utile ولا puissance absorbée, donc automatiquement تستنتج هادي la puissance utile, même si هنايا عندنا هاد la tension. الا ما كانش عندك شي indice باش تعرفها اين tension، عرفها راه بلا راه la tension d'induit, même si le courant I. Donc هنايا عاطينا la puissance utile, donc حنا غنحاولوا نخرجوا la puissance absorbée، غنحاولوا نخرجوا la puissance absorbée totale وعاد نديروا le rendement. Donc la puissance absorbée totale كنعرفوا هي la puissance absorbée par l'induit plus la puissance d'excitation. Donc la puissance absorbée par l'induit غادي نديرو هي la tension fois le courant. Donc هذه la puissance absorbée راه هي la tension fois le courant. Donc la tension fois le courant plus le perte d'excitation. Donc نديرو application numérique. شحال عندنا la puissance؟ شحال عندنا la tension؟ 240 et le courant 35 et les pertes joules 150. Donc هي 240 fois 35 plus 150. Donc نديرو l'application numérique. Donc la puissance absorbée غادي تجينا هي 8550 watts، ما تنساوش الوحده. Donc هادي la puissance absorbée totale. Donc voilà, le rendement, c'est la puissance absorbée totale, puissance utile عفوا، على la puissance absorbée totale. Donc puissance utile كما قلت لكم راه عاطينها لينا. Donc la puissance utile كتساوي 7 kilowatts. Donc 7 kilowatts 10 أس 3 على 8550. Donc نديرو l'application numérique. Donc voilà, le rendement خرج لينا 0.81، وهنايا 87، غنديرو هنايا 9. Donc on passe vers la question numéro 2. Donc voilà la question numéro 2. Donc la question numéro 2 كتقول calculer les pertes joules induites sachant que l'induit a une résistance de 0.5 ohm. هادي راه الوحدة ديال ال ohm. Donc قال calculer les pertes joules induites. Donc حنايا ال relation ديال le perte joule induit هي R fois I au carré. Donc إنا résistance هادي c'est la résistance d'induit. عقلوا عليه، ملي يقول perte joule induit, c'est la résistance d'induit fois le courant induit au carré. Donc نديرو l'application numérique. La résistance عندنا هي 0.5 و le courant induit هي 35. Donc 0.5 fois 35 au carré. Donc كتساوي، نديرو l'application numérique، 0.5, donc غتعطينا هي 612.5 وات. ما تنساوش الوحده. Donc voilà, c'est le perte joule induit. Donc on passe vers la question numéro 3. قال لك calculer la puissance électromagnétique et les pertes constantes. Donc toujours on a la puissance électromagnétique، عندها une formule: la puissance électromagnétique تساوي E fois I، تساوي le couple électromagnétique fois oméga. كنعرفو حنا اوميغا هي deux pi في N. Donc هما عاطينا donc شنو هنايا، شنو باش غادي نخرجو؟ غنحاولو نخرجوها ب E fois I. Donc E كي غنديرو تنخرجوها. Donc هنايا عندنا la tension I تتساوي IR plus E. Donc عندنا I تتساوي IR plus E. طبقنا la loi de Maille, IR plus E. Donc هنايا voilà, le courant E تساوي I moins IR. Donc هادي ردينا الجهة أخرى، تتساوي I moins IR. Donc E تتساوي la tension I moins R fois I. I, c'est le courant induit. Donc la tension I شحال هي؟ 240 ناقص le courant، ناقص la résistance هي 0.5 fois le courant هو 35. Donc نديرو l'application numérique، 240 donc غتساوي هي 222.5 volts. Donc la tension راها بال volt، E راه c'est une tension, donc راه بال volt. Donc هادي voilà، خرجنا E. دابا غادي نحاولو نشوفو la puissance électromagnétique. Donc voilà، نديرو في page جديدة. Donc عندنا la puissance électromagnétique تتساوي E fois I. Donc E خرجناها هي 222.5 fois le courant. Le courant, c'est 35، راه عاطينا les données. Donc حسبو هادي، خرجت هي 7787.5. Donc puissance électromagnétique بال watt. Donc voilà, on passe vers la question، ولكن بلاتي، قال لك هنايا calculer les pertes et aussi les pertes constantes. Donc les pertes constantes، كنعرفو حنا la puissance électromagnétique هي la puissance utile plus les pertes constantes. هادي في la machine à courant continu. Donc عقلوا عليها، la puissance électromagnétique تتساوي la puissance utile plus les pertes constantes. Donc هنا voilà, donc لا بغينا les pertes constantes، غادي نحولو هادي الجهه الاخرى، غتولي puissance électromagnétique ناقص puissance utile تعطينا les pertes constantes. Donc les pertes constantes هي la puissance électromagnétique ناقص puissance utile. غنديرو l'application numérique، تا هي la puissance électromagnétique. 7787.5 ناقص 7 في 10 أس 3. Donc voilà، هادي راه تقدروا ديروها بال calculatrice، غادي تخرج لكم هي 787.5 watts. Donc les pertes constantes هي 787.5 واط. هادي la puissance électromagnétique. Donc voilà, on passe vers la question numéro 4. Donc voilà, قال calculer le couple électromagnétique. Donc حنا كنعرفوا la puissance électromagnétique هي le couple électromagnétique fois oméga، كتساوي le couple électromagnétique fois جوج pi fois N. Donc voilà, le couple électromagnétique من هاد الخاصية غادي نحاولوا نزيدو نبسطو باش تعرفوا اكثر، هي ال couple électromagnétique fois جوج pi في N. Donc الا بغينا ال couple، هاد ال couple électromagnétique، donc هي la puissance électromagnétique sur جوج pi في N. Donc هي la puissance électromagnétique، هادي le couple électromagnétique c'est la puissance électromagnétique sur 2 pi في N avec N un tour par minute. Donc الا بغيناها بال tour par seconde، donc ال couple électromagnétique خاص هادي تكون بال tour par seconde. Donc شنو خصنا نديرو؟ غنديرو le couple électromagnétique هي la puissance électromagnétique fois 60 على جوج pi N. Donc N un tour هنايا par seconde. Donc voilà، نديرو l'application numérique. La puissance électromagnétique عندنا هي 7787.5 fois 60 على deux pi fois N. N عندنا شحال؟ غادي نشوفو المعطيات. Donc N هي عندنا هي 800 tours par minute. Donc حنا déjà قلنا حنا غادي نحولوها ل tour par seconde، غادي نضربو في 60 باش نحولوها ل tour par seconde. Donc هنا 800. Donc ديرو l'application numérique. Donc voilà، غادي تخرج هي 92.96 newton fois المتر. Donc الوحدة ديال ال couple، عقلوا عليا، هي newton fois المتر. Donc voilà, on passe couple utile. Donc couple utile راه بحالو بحال ال couple électromagnétique في الحساب. Toujours تنديرو هنا la puissance utile fois 60 على جوج pi في N. Donc هنا ال couple utile درنا la puissance، ال couple électromagnétique درنا la puissance électromagnétique fois 60 على جوج pi في N. هنا le couple utile غنديرو هنا ال puissance utile على fois 60 على جوج pi في N. Donc راه c'est facile. Donc puissance utile هي 7 في 10 أس 3 fois 60 على جوج pi fois 800. Donc نديرو ال calcul في 10 أس 3 fois 60. Donc هنا غادي تخرج 83.55 newton fois المتر. Donc toujours le couple en newton fois المتر. Donc هنايا couple électromagnétique, couple utile. Donc الا بغينا نخرجو دابا ال couple de perte، couple de perte كي غادي نديرو ليه؟ Donc c'est facile، عندنا la puissance électromagnétique égale la puissance utile plus pertes constantes. تستلزم ان les pertes constantes هي ال puissance électromagnétique ناقص puissance utile. Donc هنايا donc les pertes constantes راه هي le couple de pertes fois deux pi في N، تساوي la puissance électromagnétique راه هي le couple électromagnétique fois جوج pi في N ناقص puissance utile هي ال couple utile fois جوج pi في N. Donc هنايا راه يمكن لينا نختزلو بهاد جوج pi في N لانها كاينه في جوج البلايص. Donc هنايا نقدروا نعملو بها هي الاولى وعاد نختزلو، غنعملو بها غتولي couple électromagnétique ناقص couple utile. Fois deux pi في N. Donc غادي تمشي من هاد الجهه وغتمشي من هاد الجهه. Donc هنا ال couple de perte تساوي ال couple électromagnétique ناقص couple utile، غادي تساوي. Donc هنايا غنديرو l'application numérique، تساوي 9.4 نيوتن fois المتر. Donc كل اللي ما غيعرفني شنو درت هنايا، درت هاد 92.96 في calculatrice ناقص 83.55 556. Donc voilà, on passe vers la partie ديال sujet numéro 2.